insengo nga mwaberenga Daniel chapter 7 verse 24 batu but insengo ekumi shamfu mushine ishikema eko bachana ichina mechi nyina batu bati nga twamona fire moneka imbushi batu bati inama ile moneka twalabula example ya mbushi na ngwichibuli ichibuli ekyalaba mabwino bwino ero nomba tubule ne mbili tushibikya ifyonse finama fire mina kwa mabufumu pandu fiswango nangula finama nomba twalamona inama iya pale mbushi pandu yenada kwa tensengo ero nga twabula ati inama yeka ile mina kwa bufumu nomba ati insengo shirasha lemena kwa ati shamfu mushine ishikema muri obufumu eko batuma sub kingdoms utuma sub ati kingdoms ngefe twakwata twalapela kwa example twalikwata kulubemba ba chief chitimkuru ba chief chitimkuru tababageka yo bufumu bwabo bonse kwa lubemba nomba mu lubemba bali akanyamu mwali ba mwamba mwabako na bambi ama sub chiefs abale ba fudisho kutekere kutikana bana abo mabufumu bale mino akone ensengo ba chitimkuru bale mina akone nama yonse chimubiri chonse chanama kanshi twamona ekwebati ubufumu wonse obwachiromo nomba bwalisa kwata na kukwata utuma bufumu 10 utule butungiro kuti buteke pamo pandi nga bwati buteke bweka tete bukwata bachitimkuru nga bati babeke kwa bula sub chiefs tete bakwanisho kuteke ekyalo tonse so kanshi ensengo shiriye kome ishayimine muri ubufumu ngeshinsengo mafumu nshi bale shokula napo fyalo nshinshi bale shokula napo katubelenge tumfu efe bible nde shokulanda ushe fyalo nshi fya shire tumbuka mufumu wa chiromo ilo twafika mu mwaka wa 476 ubuteko bwa chiromo bwaka ninkala mu fyalo 10 bufumu nshi mwashiye fuma ba Frank oba tulete no state ba France mwaisa fuma ba Anglo-Saxon oba tulete ba England mwafuma ba Suvi oba tulete ba Portugal elo nomba mwaisa isa na ba Switzerland mwaisa isa na ba Italy na ba Germany na ba Spain na ba Vandals na ba Ostrogoths na ba Iruri ifyalo 10 ifire tungiro obuteko bwa chiromo ukufika nelo nomba tumfwe Daniel chapter 7 verse 24 yatu about nomba nangu chali fi akakwaisa mena karusengo kamo akali akankalwe sana nokwisanukula poensengo shitatu ekuti kafunya kupali ifyalo 10 kafunya ku ifyalo 3 fyashira finga 7 ifya iminina yakalena kale eko bachani ba Vandals na ba Ostrogoths na ba Iruri panuma ya kusushi efye papa leranda balishe banukula ne fyalo fyashira 7 ifile tungiro obuteko bwacho ile fyalo fyashira ko ni France England Portugal Switzerland Italy Germany Spain 7 tribes of Rome iyashira kwa among the 10 tribes of Rome ino shitaka bien pa map Vandals tamwaka mmone pa map kabien pa map Ostrogoths tamwaka mmone na Iruri tamwaka mmone bonse bali bafunisheko bafunya into existence okuti Zambia bai posolola yale ko kubani Zambia nakuyaka nyanya party mupeni Congo party mupeni Zimbabwe party mupeni Malawi pakuti peka moneka trace kubana balesa kunkulo kuti kwali ne chalo cha Iruri kwali ne chalo cha Ostrogoths kwali ne chalo cha Vandals ifyalo fyafuma no mpaka tubelenge tumfwe Bible yatobati techo cheke chichiswango cha chikala cha chikwata ichi chiswango cha chikwata pa chikala uri mwana kashi cha chikwata nemitwe 7 number imitwe 7 ile tribulation tatumone efyo chile tribula mwina mwe bala bakwalesa mwana kashi ekele patiswango ile mwana kashi ekele patiswango ichi nensengo 10 nemitwe 7 number chichiswango chile mina ko buteko bwa chiromo as a political system elo yumwana kashekele patiswango ale mina ko buteko bwa chiromo as a religious system kashom chirongano chile bompya both religious and political systems ayama systems yabili eyo katolikala kontrola ko echalo chonse no kuchileta pamo kaishi epa mwamona nomba tresho koma ila mwabala bakosa kutubusokololo kwale mumkati akachipingo tabwale mu bwakufise katumfuikishe efyo Bible ile shokulanda nomba twasango kuti umwana kashi ichilongalino religious system ili pamuru watiswango kuti ili pali political system kweba ichilongalino through religious chile control mabuteko yonse chilongalino cha katolika okupichira mumpipele yetu chile chita control mabuteko ya chalo chonse echina batu bati papa kateka wa chalo na batu babeni bakatolika tabafishina mukambo echina batemeno wako panti bena bala chita express yofi bachite nombo muntu konaika untu shiposira mana mufwa ikishefi alembwa nifyaga ne bale susa nomba katumone
mwala bakwalesa batu bachani chapter 17 moine tuye panshi mwala bakwalesa kabiri malaika atile kuli ine nga chinshi wasumbukira ine ndekwebe chankame cha mwana kashi ne cha kiswango ichimusenda ichamitwe chinelubali nensengo 10 atufufu bamweba ile kumve 6 bamulanga ati mwana kashuna kolomulu pa waba mushiro nende shakwalesa ati asumbuka chinshi wani asumbukira panti chilongana cheitungo kube chilongana chaba Kristo ichikwete membership y'abantu abengi ne chalo chasuminamu echa sasa ngo chesumye miropa yaba mushiro ngefi yabe n'abasusa ba katolika bali sumye miropa shaba ntwabe kamwabere nga ikresha katolika yali londera fe bwino bamibale bocha bamibale bakobeka batuntulu Bible kanshita irebe ofigiresho kulandako so twamona efyo chipingo chiresho kulanda nombo imwana kashi batu bashani ati ndeko ebecha ngama na yolepa ichapa pila intwamona chitsonganyo chile itungo kube cha Kristo echile sumye miropa shaba Kristo ero batu ono mam chapter 1 verse 8 atobati ichiswangwa icho omwene chalipo kabiri tachilipo lero chili n'okufuma mu kirindi kyakumbo n'okuya mu kubona ushi nabekashi bapesonde abashalembwa amashina yabo mwibuku yamweo okufuma kukulembwa kwa chalo bakapapa pakumona ekiswango pakuti chalipo kabiri tachilipo kabiri chikabapo pano pali umutima uli na amano imitwe chinelubali nimpiri chinelubali twamvo fi Bible yatweba atweba upibula wa mitwe yati ekiswango pano epali amano imitwe chinelubali nimpiri chinelubali kashi pamukumo ine bato bati imitwe chinelubali shia esho tule muna pakiswango nimpiri chinelubali at shire imitwe 7 apa ikere yumwana kashi pachina mtwanga apa ikere yumwana kashende ati nimpiri 7 apa ikale chichilonganiro katumfo tushiningishe bushe chishinka ichilongano cha Rome chali kwa tempiri 7 katumone capital city umusumbo beta ti Vatican bushe na wali kwa katumfo tubepshe ba katolika wali kwata imisumbo pantu ngabatila state house ya Zambia yashingurukwa nempiri 7 ngabatila Zambia yashingurukwa nempiri 7 nchibale kwa state house ya Zambia yashingurukwa nempiri 7 kaidi kulikateka wesu nefunde yose tukonga yefuma kula kwini so state house source ya Catholic lingu Vatican katumone efaresho kulanda it is within the city of Rome called the city of 7 hills that entire area of the Vatican state proper is now confined ati nimuri nenchende ya mpiri chinelubali ili tuokuti impiri ya Rome nangula musumba wa Rome epo musumba wa Vatican waikala pampiri 7 kash musumba wa Rome washingurukwa nempiri 7 ni buku nshi the Catholic Encyclopedia page 529 answer it is within the city of Rome called the city of 7 hills that the entire area of the Vatican state proper is now confined ichichalo Rome chashingurukwa nempiri 7 eche basusabene muri Catholic Encyclopedia page 529 kanshi katumone ilishwi Vatican ishuri ya kuti Vatican lishuri ya pangwa na mashuri ya Chilatini yabi Vatis na Can Vatis twakati ngapaya Vatis chile piula the divine enomba Can chile piula serpent twayikusha serpent kunsoka kulia serpent ichisoka chikote eko batinga twafika pamvya pangati Vatican ule sakwati soka chikote the divining serpent twamona kweshibya kuti Vatican difuma kashi efyo lesalesho kutsamilishapo nomba katumone batu bati nimpiri chinelubali apa ikale chichilonganiro ngeshimpiri tushimone tushisontemo ushiyoko shaba ku Vatican nambo kulumbula pano number 1 Rimino Hill number 2 Caelian Hill number 3 Capitoline Hill number 4 Aventine Hill number 5 Palestine Hill number 6 Quirino Hill number 7 Esquilino Hill kanchi twamona amafacts kuti Bible tailerepa nomba chisho cheberesho kutulanda batweba katuberenge mu verse 16 isengo 10 isho omwene shene netswango fikapatana uyo chilende fikamupona nokumuchita ubwamba fikalya nomubiri wakwe nokumulungurusha mu muliro pantulesa
abika mu mitima yafiko okukitecha mu mitwe yakwe n'okukita pamutima umo n'okupera obufumu bwafiko kukiswango fikasuke afishiwapo ifyebo fyakwa lesa omwana kashi uwo mwene musumba ukalamba uwaba n'obufumu pashamfumu shapesonde kanshi umwana kashi chichilongano lemona musumba ukalamba nangubuteko ukalamba bwa Vatican City uwaba na maka pashamfumu shapesonde pali bakateka bonse natumunabe nabayilandira kale tetulепituluka mona kabiri kanshi leso mwine alesho okusokolola mukati akachipingo okumachinga nefe bakatolika bene balelanda ebonga mwabelenga Bible etubo kwati nabali nankwa bakachimfyo bufumu bantu abasalwa kairi abaitwa abasalwa abachishinka ekutishani Yesu Kristo eukesa afunyapo fyo buteko ichinga mwabelenga ekeresha katolika mpaka no mapesi 16 mwini ile myebo ko bati ubufumu bwabena Roma bwena no bwakwe shetani wena bukachimfu afye na lesa nentumishishi yakwe chapwa te imona ine te bambi te fotunga bufunyapo echimbira yaishira katubelenge tumfwe Jeremiah enasusa poshani mwala bakwalesa iyo tulefika kumulumbe ngwabushimikiro bwesu kwa Babylon Jeremiah chapter 51 tubelenge kwamba pa verse 6 Furumkeni mukati ka Babele omuntu onse aipusushe muichirikirwa mukukandwa kwakwe na mvufi asoza furumkeni muri Babele omuntu onse apusushe omwana wakwe ero mbati muichirikirwa mukukandwa kwakwe kuti kuli oyi place okukandwa kwa Babele ni kuleisa ero mbati pantu ino enshita yachirandushi chakwa Yehova kulandula awesesho kututulo kuli wene Babele alilukombo lwa God muminwa yakwa Yehova ulya kulenga pano isonde ya kulenga pano isonde ponse okukolwa inko shanwa ko mwanga shiwakwe ni palichi inko shire chitira ngesha pena inko shonse cha pena ifule sale tupenda aba pena pamuna no mwanga shiwa vya masambisho ya bufi Babele aipumikishiwa Babele apumikishiwa awa nokusansaika muelesesheni imisowa twaleni bausamu kukalipoa kwakwe nalimo engondapwa muleti awe nga twaunda pa Babele lelo tekuti ondapwe tumushefye tuleya omuntu wonse kuchalo chakumwabo from the Bible end twachunda pe Babylon mweti tukatunda pe Babylon mwazango kuti umuti bausam muti na ngumwinga twala bausam ati mwazango kuti wi Babylon taleunda kwe kuti Babylon tachinja mipepele yacho mutayichinja nomba chila omwalingira afuma mufye mu system iya mpepele ya bufi nokuya mpepele ya kwalese ya chinka echo malaika aletembira malaika batatu kuti nawa Babele chilende mkalamba uwanwense chileko abekala chalo bonse omwangashi kati mwanele mbelo ya kulekeresha tumvufi ya landa pali Babele mu chapter 17 pali mafi ya Revelations chapter 17 pali konka chapter 18 chisha chalesha kulanda tukonka na ama chapter abili chisha konka na mkati akachipimu yali kwa topiro fyonse fya landa kufimo fini chapter 17 mwanaka chilende mkalamba chapter 18 ilenda pali Babylon chilende mkalamba tumfui alanda chani panwa yaifi na mwene malaika umbi aleika mumulu alina olupaka lukalamba na pesonde pabutishiwa kubukata bwakwe kabiri abirikishe shwiri yauma ati nawa Babele mkalamba aisabo wikalo wafya kowela ikifungo cha mpashi onso akowela ikifungo cha chunchonse cha kowela necha kulengo butolo icho abena fyalo fyonse banwako mwangashi wachipyu chabulalelale bwakwe nesha mfumusha pesonde nashita nangwe obulalelale namakwebo ba pesonde naba nonke fyuma kumaka yakuipakisha kwakwe kwa uchisenene twamfotefi aikale chifungo cha fyuni fyakwela fyonse fyuni file mina ko bashima pepo ababufi na tumvuikisha kabiri na umfile shwirimbi lya umamuru dileti fumeni muri wene mwe bantu bandi
pali mwawilako mumembushakwe pali mwakumako kufinkunka fyakwe pantu imembushakwe nashirunduluka ukufika na mumulu nalesa nayebukisha efibi fyakwe ekuchani uyu malaika alebikisha shwidi awo mokufa mukati aka na umfire shwidi awo mokufa mukati aka mulu dimbiliretira fumeni mo muri wene mwe bantu bandi eko bachani lesa nakwata abantu mu Babylon imona inebo lesa twishibo nani kwata na mwe mukishonganiro uni amasambisho ya ufi muri bantu bakwe teshongano cyo cyambangire teba Reverend bampangire teba papa bampangire ilesa kabumbo waikala mukati aka mulu elwaranda chat fumenimo imona muri itatu muri bantu bakwe ati fumenimo muri wene mwe bantu bandi mpali mwasa kuma kufinkunka ifi pakanisho kuri Babylon ekuti Babylon achinja akese pingulwa no mbali mwelesa alembipendo kuti muri bantu bakwe panti nishi mwaikalo momwa bulokushiba mufwe wa father aba bantu mwebe pofi te bantu bene munafuba Reverend by evangelist by all aba bantu mwebe te bantu besu bantu bakwalesa na mwabepa aba bantu umulo pawa ukaba mitwego na imwe bantu mwabale mfomfweni te pamwe antu fyo kwebati yo kaidi ba father eba bikibo kusoka na ba Reverend na ba Herod na ba pastor na wewe upakulanda tichebonga chaisa panshita but ubalelo ngofresh byandi kwitala mikomutima echo yobalesa fumamo fumenimo ekuti system yo taichinja tayakabale aipo system natumvati bamutwalira bausa tengonda kwa yo katundu cha muntu kuchalo chako tengonda kwa Babylon echo Bible ati fumineni mu Babylon tapola system ya chilomba tayakachinje paka na Yesu mwinake se chinja no kuifunyapo Kashi mweba na bakwalisa mwose mweba temwikwa Yehova leti itashikwe hatupala Amen. In the garden of Gethsemane, take my hand, teach me, Lord, to understand all my duty, all the beauty